Evet arkadaşlar. Güneşin ağır bakımdan geçti. Diğer sinekli temizler. Görüyorsunuz. Epey bakımsız kaldı. Malum rahatsızlıklar var. O yüzden ancak ilgilenebiliyoruz. Güzel gitmiş. Şöyle göstereyim size. Güzel. Evet. Burada bitti sayılır. Hava temizlik yaptık. Şurada malum. Burada daha hiç bakmadık. Yoğun var, yumurtam var diye ama bir şey yok. Alabiliriz zaten. Burayı bir temizlememiz lazım. Neyse. Mutfağın hali bu yani. Anlayacağınız. Mutfağın hali. Yumurtalarımız var, başladılar. Bakalım. Mutfağı temizlemek lazım. Hanımlar duymaz. Sonra bize de temizletmeye çalıştırdılar evde. Malum. Ama bu mutfaklıktan çıkmış gibi. Görüyorsunuz. Neyse şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Tüm hobitaşlara selam. İşimiz zor.